Mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating la ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ing kapatad ming meyangu na bie, agad na nang minakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Pamagtagulaling. Ita ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia. Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pengakung gewa mi, inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi lalu ing Dios, at mibibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para king Kristong Anak mu. At ban akit mi atsuiwan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbabang ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano. Ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu sa. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Ison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family, Rona P. Morales, Ferdinand and Myrna Lising and family, Mark Anthony and Mary Angeline and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang panga-ordain, Reverend Father Daniel Baul, Reverend Father Jose Bascon Jr. Special intention, Ditz and Lita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Gemma Lumba, Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Ruben Castillo, Father Sotero Yutuk, Natividad Perez, Corazon Barrera, Joy Manalo, Mark Antonio, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Rosel Montemayor, Sidney Obanario, at Aida Ocampo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Antonio, Salvador Junior, Gelasio, Wade, Benita, Victoria, Ricardo, Lady Iris, 9 days, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a abak kekayu pu. Ding mikakapatad, sadya tala ngan ing sarili tamu, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at nyaran ing lunus at kapatawaran ning Apung Ginu, ba tang karapat-dapat ganap kareting banal a misterios. Ika minye karing kautusan at tuntunan a mitmung katuliran, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban iganap at tupad king batas at king turu da ring propeta, Kristo, pakalulu. Ikang kikilalang pekamaragul karing tutupad at mituturung makanyan karing batas, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaniting panaun ning Kuaresma, pagkaluban mu kami king kekang amanu ning bie, at pisan metungan mu kami king lugud at panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Deti ila ring amanung sinabi nang Moises king balayan. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, Pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate, at kekayu yang abanti ing gabun a babie na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring makatua yu. Tiru ku la ngan kekayu ring sablang kautusan at tuntunan nung makananu na lang sinabi kanaku ning Ginung kanakung Dios. Tuparan yu la sana king gabun a luban yu ban bandian. Pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, ban akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at beluan. Potang damdaman da na la reting kautusan, sabian da, "Tune biasa ya iting maragul a bansa at atin yang pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanumang maragul a bansa ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu? Bukud mung ing Ginung kekatamung Dios. At isanung maragul a bansa ing atin kautusan at tuntunan a mitmung katuliran nung e mu ring binggit ku ngeni kekayu? Dapot mingat kayu at maging alistu kabang bie yu. Pota akalingwan yu la ring bage a ikit da ring mata yu, sabian yu la karing anak yu at karing apu yu." Ing amanu ning Ginu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Zion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at bendisyunan na lang kekang anak. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu, antimong bulbul tupa ing yelung paralan na, antimong alikabuk neng sasambulat na. Paralan na ing amanu nang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na agawa, e ro akikilala ring utus na. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana karing kayang alagad, E yu isipan king dinatang ku ba king payalan kabaldugan ing kautusan o ing turu da ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ni metung mang tuldik o metung mang malati nang gulis ning kautusan, e ya mabura anggang e matupad ing parasan na. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king malating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan karing aliwa, mabilang yang mababang dili king kayarian ning banua. Ing ninumang tutupad kareti at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing makilalang pekamaragul king kayarian ning banua. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Atin tamu pu bang issue tungkul keng pamanusig o kaya pamamintu kareng kautusan o kareng batas? Neng kai isipan tamu patse mangabit tang batas, malilimit ing kekatang kalayan. Buri tamu kasi alang babawal kekatamu, alang nanumang haharang king nanu tang buri tang gawan. Agyang kemung simpleng batas-batas keng makanyan, nga, bawal ing mimi keni. Nga. O, siyempre, balamu kikitilan ding kai mu, nung alang manakit, e pa pwedeng ime. Balamu malilimit ya itang buri mung gawan, nung bira kang mag-jingle car, nangakarapat da, o itang buri mu. Makanyan tamu, e. Neng kai buri tamu, nung nanung buri tamu, iyana. Anya neng kai mikaka-issue tamu keng makanyan a pamag-impose dang batas. Neng kai pin pu reng batas tamu, nung lawen tala, adwa la klasi, o siguru, adwang panlalawe keng batas, itang force, ne, force obedience, tang tuki kat, e tuki, isung e ka tinuki, ika ring miyadya. Alimbawa, anyang anak, ing batas, anyang anak ke pa, ne, dyang siguru deni, o, ing usu kanita, dapat alas 6, atyu na ka king bale. Nung ala ka pa king bale, mabarug ka. Makanyan, pwersahan ya. Para mu siguradu i ima, akit no ngan deng anak na by 6 PM. Nya, enforce ya. O kaya, bali pu nyang atyu ke seminaryo, patse kaybat meg-lunch. So, meg-lunch time is 12 o'clock, 12:30 miyarina, manik na ka kanta keng dormitory. Dapat silence. From 12:30 hanggang 1 PM, kailangan silence keng dormitory. Bawal ing magkangye, bawal ing nanu mang gagawan galo-galo karin. Bawal man ing mag-toothbrush, munta keng lavatory. Lalung bawal ing mag-shine ka pang sapatos, o kaya manguku, bawal. Nya, nung atyu ka karin, balamu, na, naman mung bawal-bawal ini, nung bisa kung manguku, bisa kung mag-shine sapatos. Nya, kanyan. Nya pwersahan ya. Isung e ka tinupad kanita, ating karagdagan kaparusan. Kanyan. O iting force obedience, ne? Pero atin namang rational obedience. Yapin tang potang kai aintindian ming dahilan o sangkan na ning batas. Antimo, e na ka mapipilitan at tatakut mu nya mumuli kang 6 PM, ikang anak, nune, balu mu para king kekang kapakanan, dadalundum na. At pota maaksidente ka pa kabang mamialung, kanyan. O kaya, karin la lulual deng mangarok a tau, patse dalundum. Potang aintindian mu ne, medyu tutuki na ka. At siyempre, itang migit kanita, para king kapanatagan nang ima. Kanyan, natuki na ka. At ita namang seminaryo, kaya mi aintindian, pero nya pala e ka dapat magkangye, para ing sarili mu mismu, ipainawa me, uling after 1:30, lulub kang pasibayu keng school, keng klase. Kailangan ne ning katawan mu. At manguku, magkangye, para magkalma ing sarili mu, at para mu naman kareng aliwang bisang magpainawa. Nya potang aintindian me, den karin me manyaman masanting tuparan. At makanyan la pu sukat deng batas, at lalu na nung pisasabian deng kautusan ning Apung Ginu. Megawa la, e bang pamatakutan da katamu at parusan da katamu patse ka tinuki. Megawa la, e bang kanita kitilan ing kekatang kalayan. Nune para king kapakanan tamu at king kapakanan da reng aliwa. Keni pin pu, papakit na ning Apung Ginu, agyang ya mismu tutupad ya kareng kautusan. Nguling sinabi na ngana, ing katutuan sabian keka, matdaya man ing banua at ing yatu, uling metung mang tuldik o metung mang malati nang gulis ning kautusan, e ya mabura anggang e matupad ing para sana. Kasi agyang king bie na, ing Ginu, tutukyan na la, pamintuan na la ring batas. Ing utus na kaya ning Ibpa. At ini, e mu bang aregladu ing bie na, e mu bang kata ayus ing pangatau na. Nune, king pamanuntun na, king kaburian ning Ibpa, king utus ning Ibpa, karin metupad ing kapakanan o ing kaligtasan da ring eganagana. Anya, kekatamu pu, o ini, sana mika malusug tamu namang healthy outlook tungkul kareng batas. Na ini para king kapakanan taya at para king kapakanan da ring kekaldan. Nya makanyan tala pung pangadi deng mumugit batas deng keng Kongreso. Ngeni pin pu, anang karakal a hearing-hearing keng Senado, deng Blue Ribbon Committee, ne, nanu ngan ing imbestigan da, ninu ngan ing payaus da, at laben ye pu isangkan. E bang litisan do retang guilty? E bang kanita parusan do reng, bang kata parusan do reng mikasala king batas? Ali, ing Senado nya payaus na la, ngana in aid of legislation. Buri nang sabian deni, bang makagawa lang makaangkup a batas para king kapakanan da ring kekaldan. Anya pangadi tala pu ring king Kongreso, Senado, na talagang makagawa lang batas, e para king sarili da mu, e para karing mapilan, nune para king kapakanan deng kekaldan. Kasi yan ing sangkan nung bakit atin tang batas. King ikakayap ning balang metung, ikakayap ku, ikakayap yu, ikakayap tamu ngan. Makanyan la ring batas na ning Apung Ginu, nya sukat makanyan tala namang gulisan deng sarili tang batas. Uy, ing karelang maging parasan, kapakanan tamu ngan. Amen. Ngeni pu, kekatamu lang yatad king Apung Ginu, sabla tamung kayadwanan, itamung mismung pagkaluban na ning Dios, tuntunan king bie tamu, bang ilang maging dalan ning bie tamu at ikakayap. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing obispu at pari, manakit la sanang oras at kayapan a lub ban magaral at mibule king Biblia, barung apakan ding karelang tawan king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pantas king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Espiritu Santo, bara katamung arinan malino at ustung pamisalese king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing mau king amanu ning Dios, manakit la sanang metung a mayap a diakonung Felipe, a misalese karela king mayap nang balitang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, ding kekatang pusu, antimo ring karing alagad ning Emaus, milablab la sana, kabang ding kasulatan mipalino la kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, o Amanu ning Dios a mikatawan tau, Atiu ka king kasulatan antimo nung makananu kang atyu king konsagradung tinape at alak. Ibuklat mo ring mata mi, ban akilala at agluguran da ka. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana rin ing kekaming panalangin at ain, king oras ning kaligaligan, kambilan mu ke sana, ikeng magmasusi kaniting banal a sakramento. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari, a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ikang Talapagligtas, Ikang Talapagligtas, Ikang Talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya king subling mie, lalu-lalu na di Norma, Erlinda, Eduardo at Elisa, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Ing ligaya, mangga man. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, Kordero ning Dios, ing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, patawaran na sa niting Eukaristia ing kekaming kasalanan, papagbanalan na kami, at isadya para king bie alang anggang pengaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, mete taneng luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan.